Yan na nga itong gobyerno nakatutok. Hininga sinisiring payout hit mga ayuda. Ang Department of Agriculture na natigin mga ayuda para mga farmers, mga fisher folks. Ang DSWD na natigin ayuda para mga jeepney drivers, mga bus drivers, mga tricycle drivers. Pero damo pa at waray pagkakatatagi. Ngan halakat itong panahon, nagtitikada mo it nangangaro ngan nag-aaro hinayuda nga waray pa kaatindiri hastang dayana. Dito kauluhan, may orostorya na liwat. Mamimiling it gobyernohin 155 billion. Kumo gagamiton nga response hininga energy crisis. Karang sigon, magpapadayon it mga ayuda, padayon itong mga bulig, ngan aton la ginihingyap. Nga paniiran itong gobyerno, nga kung manahatag naman lain ayuda, magsasarahid. Kay hapanig, han mga jeepney drivers, ang gintagan mga operators, ginsaaran naman mga drivers, may dakuno 1.5 nga makakarawat niyo, pero hasta nga daya na, waray pa. Ang mga mag-uruma, damon waray pagkatatagi. Ang mga mangirisda, damon waray pagkatatagi. Damo pa, ang sinisiring pinanhilikatan. Waray labot, han iba pa nga sinisiring mga minimum wage earners. Pareho iton mga karpintero. Pareho iton mga kabulig. Pareho iton gudti-gudti nga magparakabuhi. Namamakya nagihapon hira. Api ba kami hiton ayuda? Ngang kun api kami, san o kami matatagan hininga ayuda? Unta iton gobyerno kay amo manid ginsusulsog nga estratehiya magpinanhatag hin mga ayuda. Ada kay nagsasagda kita. Kay amo naman la ini nga tinguha, sigurohon na la nga magsasarahid. Kay it kahuna hit iba nga diri nagkakatatagan, pinipilila. It hara nila haluwag, it nagpapakatagamtam. Ngan, puno hing pagmahay, puno hing kabudlay, kay siring pahit ni nga diri nagpapakatagamtam, ang epekto hini nga krisis sa enerhiya, apektado man nga tanan. Kay ano nga paghatag ang bulig, diri pinapatagamtam nga tanan.